وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكير والتذكير والنفع الانتفاع الإفادة الاستفادة حتى على التمسك بكتاب الله سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. الدعاء على الخير والدعاء على الهدى دالا للخير ابتغاء وجه مرضاته قرب صوابه. ونخص صلى المؤلف هذا الكتاب شمع أشباه والنظائر للشيخ جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلوم في دار آمين. ونخص المؤلف ونخص الشيخ وربي رخينا المغفور له جميع المشكلة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه إلى يوم المعاد. وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير هدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عليكم من أهل السنة والجماعة. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا من خيار أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم نعوذ بك أن أضل أو أضل أن أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي برحمتك يا أرحم الراحمين. Marsanipun para sepuh bini sepuh, langkung-langkung para jamaah Masjid Rahmat kakung mewah putri ingkang dahat dinurmatan, mboten kasupen sedaya jajaran sahibal idarah wal imarah Masjid Rahmat ingkang tansah kula mulyakaken, ingkang saat menika dipun mulyakaken dening Allah taala dalam keadaan kesehatan wa afiatan. Amin ya rabbal alamin. Langkung-langkung wonten ing bulan Rajab, kula panjenengan sami mendekati bulan Ramadan dalam materi pemanasan dalam ibadah. Allah Subhanahu wa taala ndawuhake, Allah nitahake bulan niku wonten 12 bulan. Nggih menika di antawisipun wonten fiha arba'atun hurum. Di antawisipun wonten ulan yang diistimewakan oleh Allah. Nggih menika ulan Rajab, Syaban, Ramadan, Syawal. Sebagian ulama mentafsiri 5 bulan nggih menika Dzulhijjah. Mudah-mudahan wonten ing bulan suci bulan Rajab menika kula panjenengan sami saged nambal ibarat amal, misalkan wonten sing lobang wonten ing ingkang boten sae dipun tambal wonten ing bulan Rajab. Maka dawuhipun Sayyidul Bakar Al-Wara', syahrul Rajab adalah syahruz zar'i, wulan sing kangge nanam kesainan. Lajeng bulan Sya'ban merupakan bulan ingkang kangge nyirami ngrawat sakiyuz zar'i. Lajeng bulan Ramadan adalah syahru hasadih, bulan sing ngunduh berkat nopo perjuangan mulai nanam sampai ngrumat sampai ngunduh hasil intisarinipun. Mulane dawuhipun para salafus sholih, di antawis bulan Rajab niki disunnahake siam wonten ing bulan Rajab, bulan yang dimuliakan Allah. Nek dawuh Mbah Mun niku sak iso-isone cung nek ulan Rajab nek gak iso poso sampai 10 dina sitok-sitok dilakoni, nek iso pas tanggal 10. Sebab pas tanggal 10 niku Sayyidina Abdullah ramandani Kanjeng Nabi kali Sayyidina Aminah niku menjadi al-arusan, menjadi manten. Di situ kumpul lewat sukmone Sayyid Abdullah muncul Nur Muhammad melalui tanggal 10 malam Jumat bulan Rajab. Sapa wonge sing ngamalon niku padha kare entuk nure Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Dene wiritane niku mulai tanggal setunggal wingi Sabtu
sampai tanggal 10 maos subhanal hayyul qayyum ping 100 ngantos tanggal setunggal sampai 10. Lajeng amalan yang kedua tanggal 10, 11 sampai 20 maos subhanallah al-ahadis somat. Kalau wangsuli malih tanggal setunggal ngantos tanggal 10 maos subhanal hayyul qayyum. Tanggal 10 11 sampai tanggal 20 maos subhanallah napa jenenge al-ahadis somat, subhanallah al-ahadis somat yang 100. Lajeng tanggal 21 sampai 30 maos napa subhanar rauf ping 100. Jadi wadhifai makaten. Lajeng ditambahi donga maksur Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Lajeng maos donga sayyidul istighfar. Nek mboten saged nggih maca istighfar sing kathah paling enggak ping 100 te ping 1000 niku kula amalaken. Biasa niku kula mendeti wonten ing 10 Rajab. Niki kula amalaken kula nderek Mbah Mun mawon mboten usah abot-abot sing enteng-enteng mawon. Nek iso wulan Rajab satu kali dilampahi meskipun tanggal 1 atau tanggal 10. Ingkang terakhir nggih menika maos Rabbighfir wa tub alayya ping 70. Lajeng ditutup sayyidul istighfar. Niki bagi-bagi ilmu mugi-mugi wonten manfaatipun lan gunanipun. Qala al-mu'allif rahimallahu taala wa nafa'ana bih wa bi ulumi fid dharain amin. As-sani utai yang kedua tentang ma fi ahkamil muba'ad, apa yang telah dikupas tentang hukum-hukum status budak muba'ad. Ma iku suatu hal ulhiqa ingkang den samaake yesi ma fihi ing dalam keterangan niku muba'ad fil ariqai bil ariqai kelawan pira-pira budak. Jadi sebagian ulama wonten ingkang bahwa status budak muba'ad dihukumi napa jenenge akhrar ingkang wajah pertama. Lajeng wajah yang kedua dihukumi ariqa berarti status budak. Bila khilafin kelan tanpa perbedaan sulaya. Wa fihilan iku tetep ing dalem isi keterangan maniku wau ma ulhiqa fi bil ariqa ila akhirih furuun taimun kono cabang. Di antawisipun minha setengah sangking isi furu annahu bahwasanya seduni kelakuan iku lantan akidu ora dadi atau ora sah di bab status muba'ad udah muba'ad al-jum'atu apa jum'ah. Misalkan orang yang status sebagai budak muba'ad, maka dengan lewat redaksi wajah yang kedua ma'ul hiqa fihi bil ariqa, maka dia tidak sah bila mana melakukan sholat jum'ah. Ini wajah yang kedua dengan pakai redaksi qaul as-sani ma'ul hiqa bihi ariqa, maka tidak sah dia melakukan ibadah sholat jum'ah. Dan pula wala tajibu alaihi fi ghairi naubatihi, lan ora wajib alaihi ngatasi muba'ad fi ghairi naubati ing dalem lain selain dadi gantine si muba'ad. Wala yajibu alaihi al-hajju, lan tidak wajib alaihi dateng muba'ad apa sing al-hajju ibadah haji. Misalkan nglakone haji umrah nggih mboten wajib karena status ariqa dalam keadaan menjadi budak. Wala yusqitu lan ora den gugurake apa haji ni muba'ad hajjatal islami ing haji Islam. Tapi nek dhewe wis mampu, wis bebas sangka kebudakanipun, artinya fakku raqabah dalam firman Allah wis lepas dari embel-embel budak, maka tetap hukumin apa wajiban haji sepanjang status jadi budak, maka tidak wajib melakukan haji, umrah dan lain sebagainya. Lan wala domana lan orang doman iku maujud dengan catatan ilam yakun muhayaatun, lamun ora ono apa lotre atau giliran muhayaatun apa giliran audumina atau ditanggung dibebankan muba'ad fi naubati sayyidi in dalam naubai sayyid in dalam kekuasaan atau wakil daripada majikanipun. Lan wala yuqta'ulan ora terputus ora den potong bisa rokoti mali sayyidihi kelawan mencuri atau nyolong ngutil ngentit mali sayyidihi hartane majikane Islam muba'ad. Misalnya DE ngentit hartane majikanipun ya ora dipotong
wala yuqta'u bisarakihi mali sayyidihi, ora dipotong tangane menika muba'at. Wa yuqta'u sarikuhu, lan terputus atau dipotong sariku sapa wong kang nyolong muba'at niku wau. Misalkan ana wong nyolong budak, misalnya majikan nyolong budake wong, tetep sing nyorong sarik pelakunya atau pelakunya niku wau hukumnya kena sanksi dipotong tanganipun. Sarik artinya sing mencuri niku wau mboten muba'ati niku. Lan wala yang kihulan ora kena rabi bila idzinin kelawan tanpa restu rekomendasi. Wayang kihulan nikah sapa muba'at al amata ing budak wedok walau kana musiran, meskipun si muba'at dalam status mampu kaya. Nakola nukil Imam sapa al Imam Haramain al ittifaqa ing kemuttafakan alaihi dalam alaihi ay ala ma ittafaqan niku wau, sesuatu yang disepakati jumhurul ulama, sebagaimana kaidine keterangan kang wis nutur ima keterangan sapa Imam Nawawi Asnawi fil Muhimmati dateng kitab Al Muhimmat. Misalnya dekne nikah tanpa restu majikanipun boten sah karena status budak masih dalam lingkup kekuasaan majikanipun. Wala yang kihulan ora kena rabi al hurru sapa merdeka muba'adatan ing seorang perempuan yang status budak muba'ad. Wala man lan status lan ora ay wala yang kihu man tamliku, lan ora kena nikah ing wong sing dalam kepemilikane orang lain ba'da ing sebagiane sing ba'da au tamliku utawa kepemilikane ba'da ba'da ing sebagian, atau orang yang status kepemilikane belum sempurna, miliknya si Zaid misalkan masih ambang tidak jelas. Wala yasbutulan ora tetep laha maringi si ba'dah apa sing ora tetep al khiyar tata abdin ing dalam lingkup di bawah naungan status budak. Wa yasbutulan ditetapkan khiyar ing bi itki kuliah kelan keseluruhane ba'dah tata ba'din ing dalam sak ngisore pawengkone si status budak muba'ad. Lan wala yuqtalu, maksud daripada itu ditetapkan tidak ditetapkan pula khiyar bagi orang yang status muba'ad dan masih di dalam lingkup status kebudakanipun dan butuh dibuktikan yaitu dengan merdekane atau membebaskan keseluruhan budak niku wau. Lan wala yuqtalu lan ora den pateni bi sebab muba'ad, budak muba'ad apa al hurru wong kang merdeka niku wau walau kafiran, meskipun wong iku kafir. Artinya tidak ada unsur pembunuhan atau denda. Wala yuqtalu lan ora den pateni bi sebab muba'at al hurru wong kang merdeka. Artinya misalkan ana wong duwe budak, dalam arti budak niku dereng merdeka, terus mari ngono budak iku berbuat kriminal atau pelakunya, maka dalam hal ini tidak ada sanksi yang dibebankan oleh hurru merdeka tiyang niku wau walau kafiran, meskipun wong iku dudu tiyang Islam. Wala yakunu waliyan, dalam status budak muba'at tidak sah menjadi wali nikah atau wali hartane yatim, bukan sah. Wala waliyan lan pura tidak bisa menjadi walinya dirinya sendiri, misalkan di nikahane awake dhewe karena gak duwe wali berarti hakim. Wala waliyan wala syahidan, lan tidak pula menjadi saksi syahid dalam kasus perkara amar misalnya zina, jadi saksi wong kang dakwa zina. Wala kharisan lan pula tidak sanggi menika wala kharisan lan tukang batang ramal, wala qasiman lan tukang lotre andum-andum utawi undian, wala mutarjiman lan pula tidak sanggi orang sebagai penerjemah ya ora sah. Wala wasiyan lan pula tidak menjadi orang wasiat, wala qaifan lan sebagai lan ora sebagai napa dukun anak, dukun bayi niku. Wala yahmilun ora dibebankan muba'at al akla ing diat, sebab karena status muba'at tidak dibebankan hukum diat. Lan wala yakunu lan orang muba'at iku muhsanan iku melakukan hubungan di luar syara, artinya melakukan perzinaan. Wala fil qadzaf lan orang ing dalam qadzaf dakwa zina. Lan wala yuzzi lan orang nyukumi muba'at fil kafarati ing dalam kaitanipun kafarat wa diat. Wala yursulan ora kena maris, misalkan ora kena maris, misalkan status budak majikane mati, status belum dimerdekaan, maka tidak bisa menjadi waris dari majikan nipun meskipun majikanipun boten gadah anak turun. Wala yuhkamu li ba'dihi wala yusyadulah, lan ora din hukumi ba'di ba'di maring sebagianipun, lan wala yusyadulan tidak bisa dibuktikan lahu maring dateng ba'di niku wau.
Lan wala yajib alil jihad, lan tidak pula wajib alaihi atas status muba'ad al jihad itu apa jihad. Misalnya sakniki ontran-ontran di zaman akhir, misalnya kayak wonten peperangan tidak bisa ikut jihad. Ora wajib dia jihad. Karena status muba'ad wa talaquhu talqatani, sedangkan utai talaknya si muba'ad talqatani iku rong tolakan, dalam hal ini rong socenan. Wa iddatu tawi iddahipun disebut masa tunggune si amat muba'adah niku wau Qur'ani nggih menika rong socenan. Itu dalam yang diungkapkan dalam redaksi yang diungkapkan Asy-Syaikh Jalaluddin Asyuti. As-salisu tai ingkang nomor 3 ma fi khilafun wal asaw annahu kal ahrar. Wajah yang ketiga dari ahkamin ba'd maiku suatu hal fihi kang tetap ing dalem khilafun nuwai beberapa perbedaan. Sedangkan wal asaw tai kal asa annahu ba'd kal ahrar dihukumi sebagaimana yang merdeka. Dalam kitab Syarhu Fathul Wahhab yang dikutip dari Imam Zakaria Al-Ansari juz 2 tentang Kitabul Itqi, makna daripada al-itqi adalah mazala, sesuatu mayuziluhu ar-riqqa, sesuatu yang melenyapkan status kehambaan, kekawulaan, atau mengkerdilkan status manusia, artinya melenyapkan status kebudaanipun dalam materi kitab Syarah Manhaj yaitu kitab Fathul Wahhab. Sedangkan Allah berfirman fakku raqabah, dalam arti mencopot, melepas ar-raqabata, yaitu status kemaulaan. Artinya wong niku mboten nonton bedane status manusia, maka orang yang paling mulia derajat di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Maka Rasulullah adalah orang yang memberi akhlak memanusiakan manusia. Jadi wong nek wis menungsokno menungso, wis nguwongno wong, itu berarti wong paling super akhlak. Maka akhlak Rasulullah adalah memanusiakan manusia. Maka dalam sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia, adil, baik orang bersuku ras napa jingine non muslim, Konghucu, semua tersedat dalam 5 silais. Dalam arti 5 silais telah berbunyi ketuhanan yang Maha Esa. Maha Esa bagi Tuhannya ya orang Islam adalah Allah, Esa bagi Tuhan Yesus, bagi orang Nasrani, bagi orang Konghucu dan lain sebagainya. Maka Pancasila tidak boleh dihilangkan, dan Pancasila ora perlu ditauhidi karena Pancasila sudah bertauhid, sehingga wae tiang super, artinya tiang alim diantaripun nggih menika Mbah Hasyim Asy'ari, termasuk Risolusi Jihad dan lain sebagainya. Kemudian dilajengaken dalam kitab yang saya ambil dari kitab Fathul Wahhab juz 2 halaman 236. Faslun fil itqil ba'diyah, pasal menerangkan tentang itqu, dalam hal ini kebudakan ba'diyah. Ba'diyah niku merdeka sebagian isih status budak, sebagian masih lepas dari kebudakanipun, namanya jin itqil ba'diyah. Andai kata lau malaka hurran walau mukallafan wa inna fihim khilafahu wa innal muba'adu kal khur qaulul ashab idza malaka ahlul tabarruk. Misalkan andai kata orang yang status budak muba'ad, dalam hal ini ulama berbeda sudut pandang tentang menghukumi status budak muba'ad. Dalam redaksi yang saya sampaikan dalam kitab Fathul Wahhab, annal muba'adu kal khurri qaulul ashab, sebagaimana status budak muba'ad hukumnya seperti halnya orang yang bebas dari kebudakan dalam hari merdeka. Antasusun qaulul ashab idza malaka ahlu tabarru, apabila ketika yang dimiliki orang ahli tabarru, orang ahli kesunnah, mengamalkan sunnah Rasulullah, ba'dahu min aslin aw far'in dzakaron kana ghairuhu ataqa. Dalam hal ini orang itu hukumnya dimerdekakan oleh Allah, karena firman Allah dalam dawuhipun wa qalu takhadhar rahmanu waladan subhanahu bal ubadun mukramun, sebagaimana yang difirmankan Allah, aku yang menciptakan, kata Allah, aku yang menciptakan alam semesta, aku pula yang maha kasih sayang, menciptakan anak, subhanahu, dan akulah yang maha suci.
Bahkan yang aku ciptakan bukan ubadun dalam arti yaitu orang-orang yang mendekatkan diri kepadaku, dan orang itu yang akan kumuliakan kelak. Dalam hal ini adalah malaikah yusabbihun, orang yang ahli membaca tasbih, tidak pernah mencela, tidak pernah berbuat zalim, tidak berbuat anarkis, tidak buat zalim atau kesalahan, orang yang selalu membaca tasbih kepada Allah. Maka bal ubadun, maka di situ adalah malaikat, orang yang dalam kategori ubad, yang menjalankan perintah-perintah Allah dengan sungguh-sungguh, mengamalkan apa yang telah disyariatkan lewat baginda Rasul Muhammad SAW. Kelak itu adalah akan saya muliakan, mukramun, orang itu akan saya muliakan. Semai firman Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, esensinya daripada menunjukkan firman Allah itu dalla ala nafsil istima'il walidiyah wal ubudiyah sawa'un akana al milku ikhtiyarian kal hasil bisyira am qahriyan kal hasil bil irsi. Dalam hal ini konteks daripada pemahaman firman Allah wa qalu takhadzar rahmanu waladan subhanahu, al ayah niku wau menunjukkan menihilkan ijtima' atau kumpulnya status anak dan kemaulaan sekali tiga uang kemilikan secara ikhtiar karepe dhewe atau dengan hasilkan dengan membeli status orang yang jadi budak akan gugur sifat sebagai kebudakanipun, berarti menolong harkat martabat seseorang. Tidak ada status budak atau hamba atau paduka, semua sama di mata Allah, yaitu sebagai hamba Allah. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Mudah-mudahan pertemuan pada edisi kali ini ada manfaat dan gunanya. Hadirin rahimakumullah. Marilah kita tutup dengan bacaan doa penutup. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik fil hayati wa ba'dal mamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.